Саха Сергей Алмаз Костонар Кемеер Дюга Олкурдуге Китхинча Уонага Салтан Алроса Кампания Верхнемунская Алмастах Сиртен Салга 1 миллион 700 тысяч карата Костуру Вланнер. Верхнемунская Байдах Сирсапага бүгінгі күнге 39 миллион карат ден ағылар. Бу сериулаға келдерерге Алроса 600 миллиард салковай бүлекте, онтон инфраструктура тутутун государства уюнан ағы саңар миллиард салковай тұрыған. Онын саңал мастақ сертуғаға тағыстағына 2-тіңчә сүрбе 1 сылтан сағылан кампания сылға 4-1 миллион карат қостур болуқтақ.